To pini nelitum nu tongsekot pen media korte atum aphan chohang pen pini bangso press meet ingni thu voiphit, ingni thu nangkok alamthe abangke patuve arni kangsam Rajen Timung abang solar project aputhak alangtum keklem kedam amo, non pini an solar chunji chunche pu laso alam kethan alogote lapu neli binut nelitum Longkathar arong agaonbura lo, lapen ke alang abangke ranger retired lo non. Lasi pen ke nelitum amethang aphan chethan nangkokpo, aphrangsi chethan the aphrang kadokave Karbi Anglong kedo-an a-Karbi atum aphan neli ahin pen kardom choningri chepajir iklo. Labangke nelitum nanglitum nang-arju ik pametha laso border longle alam kethan nangji pu abangke alangli kethan dam abangke solar alam. Ta solar pen related te non nelitum aphan nangkarbok ponthap bang alam, bang thanchek alam pen, bang thanchek alam masi halasi nangkepaklangpi. Nelitum sarura lo. Lapen nelitum bang arnam nangpitangdet. Neli po akai ta CD block a-BDO, Kathar Gramsok pu kechini abang ave. Kechengsi ke Gramsok seta aphi promotion dambom dambomsi last ke retired alang kekuri long ahut abangke lake CD block a-BDO. Lasi nelitum longle phelang chojorje pin penta alongle ta neli po kerai tekang alongle ta thetan lapen nelitum longle ik un-e. Lapen pini arni anta neliphan pabodnam atum dopik, pi apotlo do. Kechoklem atum belek, nangkoi nelitum aphan belek. Vang ingnoi, don atum rap atum neli kadokave Karbi Anglong along kedo organization kedo-an lapen ke Karbi Anglong non sulibom asorkar atum aphanta akehai Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang akehai sar alangli kejapon asorkar atum tame inquiry nangkuri noi nelitum banghini aphan. Konatlo nelitum longle kejor phelang kejor. Alangli tuvi halaso alam thanbom, thanbom, thanbom ahut last ke nelitum aphansi kopi tong nanglang selet neli Rajen Timung pu abang nelitum aphansi akoi nangpipon tang. Alangli kepupon abangke nelitum banghini aphan nangkarbok pon ke haladak lasonlo. Hala Horsing Ingti lake Mohori Ingti latum banghini abangke nelitum apo atum korte bang athom. La Mohori Ingti abangke aklengsi neli pisar Kulikang pu asopo lo, lapen adun Horsing Ingti pu abangke lake halalo. Pisar Langtuk. Pisar, ne pisar Langtuk lo, lapen aki bisi ke neli po lo. Jo, latum korte bang athom asomar. Setame halaso ahut neli po sorkari akam keklem, government akam keklem, bo transferable post pinak ihin kedam, ihin kedam amat longle phelang palang abangke la neli pisar aphansi hodai kangkok rong. Lasi laso ahut alongle non neli po retire ahut echet eplak ta alongle nangpipe. Lapen nelitum ta patinunde. Ajat ta patinunde. Pulma pusi pu nelitum patinundedetlo, nelitum aphan nangpipedetlo, nangpipedet penta alangtum abangke, alangtum chomathathu abangke, netum aphan nang bang nangpipe, naka aphansi jorthulap alongle. Lake approve lo kejo. Lake Horsing Ingti jo, ko-an lakh ko lako? 14 lakh jo. Lapen to ko purhi pi purhi purhi thala. To, purhi tha. Hala longle jorje pu atum abang lo latum ke. Kechikrong lo. Sale deed lo dei la. The sale deed made between the first party and second party respect of land measuring 29 bighas, which is situated at Longkathar village, Karbi Anglong, Assam. Dak number block nong 2. The sale deed of the said land executed at Longkathar village dated 19 October 2021. The address of the both parties are furnished below. First party, Sri Harsing Ingti Kathar, son of late Langtuk Kathar, resident Longkathar village, Karbi Anglong, Assam, is the seller. Second party, Sri Akhu Rengma, son of late Sajukha Rengma, resident of Rengmagaon, Borlengri, Karbi Anglong, Assam. Hereinafter called the purchaser of the other part, the term and condition are furnished below. First party, the first party have sold the aforesaid plot of the land of the second party, has paid all amount of rupees 14,50,000 rupees only. to the first party in the presence of the following witness. Now the first party have no claim, title and objection over the said land of the first party has landed over all documents and paper to the second party. That the second party, the boundary of the said land is given below. Anke a witness ke? East ke Akhuna, Akhu Kat. East lo. East. West abang ke Harsing Ingti Kathar. Lake amethang ma lo. Kechojor abang lo. North abang ke Road na. Fourth abang ke South, Robinson Kathar. Anke la witness abang ke asopo lo. Anthony Kathar. Lake Anthony Kathar lo, hala asopo lo. Kleng. Akleng lo. Anke lake Jerry Yanthan. Yanthan. Lalo. Nan lo. Lasi, lason thakthak, jodon atum jo, van lap le lang anta jo. Karbi Anglong arat langoi. KSA atum ke Karbi, ilitum Karbi atum amoi arbung lo. Futures of Karbi Anglong la, the light futures of Karbi Anglong pulo. Lasi lang-iktha jo longle nelitum anadin ta ningjedun ahe rong asor along. Setame non a solar kevang ahut bang gutei anaga atum ke la longle kenam atum an chevan lap non, netum alongle ta kenamtang do, netum ta kenamtang do, netum ta kenamtang do pu jo. Hisap un-e jo. Rong isi thurpak lo. Lasi kechojor tang alongle saide pu nelitum apaklang ke akhilan lo. Lapen nanglitum nangji pulo tangte lasi kadokave Karbi Anglong akethe keding intellectual atum pen sorkar kesolai atum kecheng pen neli nang aphrang bada choningri piklo ta lam nang-arju abang ave. Non ke ulta nelitum chojor dunde, cholang dunde, ke protect dun atum aphan nelitum ke la rong asor kechojor ta along pen ke nelitum ke kechonam dun thulang. Lasi nelitum aphansi longle kechojor pu nangkok. Nelitum ahem arit nanglangtha, pilo kedo. Seta longle kechojorji atum la non Anthony Kathar pu ke ahem along bahari building on kekim tangtelang. Lapen Bari Ingti pu, non hala Longkathar Tiniali along bahari building. Latum asakuri ma kedo, abakuri ma kedo. Thengpi thengpa kechojor pini pena pen la thekthek a building kim thek ma approve lo lahai lo. Lahai achap achap lo latum kejor. Latum kechengsi ke alongle ta nelitum arong apirthe alongle kejor cheng abang ke neli pesar Langtuk Horsing Apollo. Rong isi alongle sitame rong asor aphan majok parjuje pen inut arleng Harlongbi Kathar pu aphan halaso ahut hile pen anvet, hile ke dorkar pu ama hile pen cholar det alongle. Rong asor aning chihak lo. So pen aphi Long Ingti pu nelitum arong, hala Long Ingti asopo Sar-et Ingti pu. Hala ta bang atum ni kechojor ke pu. Chiri pharo kethom phli lata non lapu Rengma Hada village pu ke laso amonit, Teron, kopi a Teron me-o? Moniram Teron. Moniram Teron aphan jorlo, ha ko latum kopi pen ne koson ne, laso adim abang ke non apirthe pen mat non Rengma Hada village lo, hadak pokali damjirlo, a building kimphirlo hadak. Lasi la non solar project vangvedet pulo tangte, nangli Rajen Timung akehai, nangli le gaonbura chodun-iknoi hadak. Nangli abang ke nelitum aphan ke pachobei pu. Chobei be nelitum ke dak jot mo ve katum lo nangchelang-iknoi jo. Lahai ke jo. Jo, lake laso arong ke non, don don neli kimji kali lake. Latum ke chiri ingkoi nampo, don ingkoi lo kekim pu. Anuttin a party aphan le arjuta. Non haladak bhari bhari bagan lo kekim, aro bor non tengcheng lo. Lapen ke laso a Sar-et Ingti chojordet pen aphi, ako adunthu anke Horsing Ingti amu apok lelo, Samson Ingti. Hala abang ke kadokave arong asor lule rere aphan, suri isivet pen ta jorpilo, pharo phovet pen ta bigha along jorpilo, jormat pa-ikdet. Lasi ako non nelitum neli-ik pen banghini, neli ta jo, bang arnam nangpitangdet. Non ala government ahut ke le, aphrang Congress government ahut ke neli ta alanglitum along chelangdun Biren Singh Engti alongsi, hadaksi chori chor lan bomsi, neli osomar chepathe chepadinglo, lapen abang ke neli ha kethe kethe ra papor helo. Nanglitum det le school kedo kali bo, neli hem osomar atum ta kedun, college do, school do, halatum ta nelitum ahem edonvet ta neli pen osomar ta dak doctor do, engineer do, neli mo atum pen lapen ke doctorate do, advocate banghini thom do, lasi nangcholang ropri don atum, nang Rajen Timung ta nang ta thekthe pu nangpupe. Seta nang kopisi evidence avepin, without any documents, thang avepin nangli kepusi nelitum banghini amen nangjor pur hailo. Gutei a Karbi Anglong aphan nangli pusi parjupet hailo. Ilitum chingki nang mati, vang-o-e mati, vangra dak hosa misa nang study tha, nangli solar akam klem neli nangpupe. Ta nangli lata nelitum a development, ladak kechingthur avarsai kethepikji adim ta nangtum lahai pirthe nangpinchong thap ma pajingphru. Dak non nelitum arong kopilo, keduk lapu non dungkek henru chojorbom tong apok chepangrang noi pulo ma nelitum arong arat atum aphan, nelitum area arat aphan, Borjan arat aphan. Kopi nangli nanglang plot, nangli pulo Karbi Anglong arleng pu kechipu. Arleng ke arleng saidelo. Ta la lahai kechi disturbance nelitum nang disturb dun. Nanglitum kopilo lahai kematha. Lapen nanglitum hala rong asor thang lule rere atum pen chelang pen non lahai longle kejor aphelang kejor atum pen chelang pensi nangtum a-solution vangpo. Vangoi mati nelitum dak. Nanglitum ason soda pora likha ke nelitum ahem ta do. Lahai atum aphan chingki noi, chethan noi, arju noi, ahok alam longpo ke. Lasi neli kadokave la Karbi Anglong organization rok thong aphan an chophalo, KSA nanglitum akehai atum ta non ove kimi atum ta vang-ik noi. Arong nangphuri noi. Not only Longkathar village, haladak halapu Nahorjan pen nangcheng-ik longnoi, Nahorjan. Nahorjan pen up to dak Gautam Bosti hadak pen kevang la ar-e ephar arleng ahem pulote la Roland Killing non East Karbi Anglong a-president ihom inut dak totling henlo. Lapen ar-e ke ephlak 1000 bigha ne labang ke already nelitum thedunde ako bang kejor batang-etlo. Hadak settlement office lapen ha so aphrang mat mat na kethe keding atum bang cherap chitu amat alongle bang ka patta ta dore bang atum ke. Nelitum Karbi atum si longle chot. Nelitum hang longle chojor eri pusna pu. Dak local atum kali. Non ladak nanghuri sai, mane alongle kechi, mane aphelang kechi. Hala mane arleng alongle te NP det. Hala mane hako pen do bang aso atum alongle ta chijok. Non dak nangtum la kadokave atum lahai kechomatha atum ta, nangtum ta chematha nang. Labang ke, non nangtum huri kangsai sai po dak ke interstate boundary. Bang atum ta komjur je, bang atum ta akejor kali, dak atum si kejor, dak atum si kelang, lasi nangdo, nangthengkang phruphru, nangchebongkang phruphru, pu nangtum ke katrup po mo dak ke nelitum ke bang ahan police hulu ke manpo. Lasi kar kethe keding atum aphan an ta neli choningri-iklo, pini laso press meet along pen, lapen ke nanglitum kadokave aphan ta nelitum welcome lo, vang-ik noi ladak ahokpet, bang nangkethan chot kali, amuk Chandra Kathar along lo chi-order po kali. Ahakhi chevan do, asabut chevan do. Non nelitum la Horsing Ingti pen Anthony Pososo alongle kechojor ason jo. Bang 14 lakhs nangkejor. Anke non nelitum ason son ke chinidunde. La non solar le vangve pu asonte lahai ta chinidunde pinlo nelitum chematha abang ke, hako ateng amang si alongle Karbi atum si lahai kechoklem chodam lang ma pulo. Kali non ke la Longkathar along block 1, 2, 3, 4 alongle ave pinlo. Non la rong pu rong thek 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 ahem kim pachok pachak lam detlo. La langroi parai pen anak pirthe kethe ni ke alongle si avelo don atum. Ahok alam lo, vang-ik det non nangtum. Vang ladak nangchelang oi. Lasi non nangli Rajen Timung akehai ta neliphan jongsi nangli la-an personal attack do pu, kopi apotlo nangli? Kopilo nangli ning sodam ke? Lapen la bang nangthan chek alang nangli nangpaklang tha tonat lo nelitum neli pen alongle kechojor kedo. Nangli kopusi la bang nangthan phli alam le Karbi Anglong arat aphan parju phruilo. Lake ning chichi alam kali. Nangliphan le neli lason mane nangli chonghudet pu. Nangthan ma la amuk Rajen Timung ke chonghudet pule pula ningje dunphit pulote nangli thup phlut plei ma. Non nelitum ta lapulo. Vang-ik noi nangpaklang tha nangli matami. Nangli helo main hakilo. Nangli si pangder abang, nangli si kethan abang. Bang mohori pen Horsing nangthan dok pulo. Seta than dok choke lake. Ahakhi ke kopilo kedo nanglo. Lasi don atum son ke chivi nangne, son chiklem nangne, lapen school college ke Karbi Anglong ke var cheklo dei non ke, pongre pongre ta dolo. Lasi nangli nivel lake thekdet kali. School, college, doctor, engineer, gutei a-Karbi Anglong non ke hako ahut asong helo. Kethek kali dopiklo. Lasi lam nangji ta aphi aphrang chelang nangji pu lapen lo. Lasi neli bang nangchoningri abang ke non cheplang tanglo, cheplang tanglo. La Horsing pen mohori aphan abang ke nelitum report chipetlo. Borjan Havar Amei la rong asar atum aphan chi-report lo, latum aphan bisar vek nangji, latum ahakhi potro ave, la hem hum kechibong alamthe rat aphan paklang pen nangtum ajuri, nangtum hoite pen latum abang nelitum aphan nangberji si bor-ilo Timung asang akehai. Nangli labang chematha tha. Dalal. Lasi neli lapen ke non nangli pulo solar along kechekroi atum abang dalal lo, ante dak 23 village rong 23 agaonbura atum ansi CEM sir along damsi nelitum ke solar aphan welcome lo pu latum kechekroi atum kadokave arong asar ta dalal iklo mante. Lapen la kecherap atum an ke dalal pu, nelitum mokha dalal lo mante. A solar nelitum dong kevan ma, nelitum si kehang ma, nelitum si kebiji ma pu. Ta bang kethe keding atum lason solar na project nangbilote son ason son a development facility longpo, lapen ilitum kechingthur vai sai longpo, ladak thekthek atum chongdat chotele dun longpo, Non hanthu me kechojor adim abang ke alongle bitan sitame non abang aso nangchodet halaklak ke hala abang ke alongle virdetpo. Anke non abang ke nelitum ke ju bang asakor apaisa lo la solar le nangbibedet pute la an achap kethe lake kejor lo, rong isi isi lo. Lapen nelitum arong det lo. Tebok tere arong ta dam-iknoi, arong arong damnoi, hem nangkimnoi. KSA kehai atum, bong atum korte atum nangtum damnoi. Longle khali theklok lote hem kim amoi. Bang nanglitum aphan ke jorlongle pupo. Ahem kekim mate amalik vangjui po dak Ao pone, Lotha pone, Sema pone, Marwari pone, Bengali pone, Bihari pone, bang vang ham po dak. Ei, ne, moi itu mati to moi kinise to. Moi amuk Horsing Ingti pora kinise, Samson Ingti pora kinise pu. Bang nangchethanpo. Lasi lapu kali. Mohori. Mohori Ingti. Amu aphan 3 lakh lata kejor. Halata akagos daksi dolo. Seta porhi ra dak ke press media along an pading-et un-elo pulo. Lasi ladak longle kechojor approve nangji pulote nanglitum a ground zero along vangjuinoi dak. Alongle along damnoi. Nanglitum la Miya atum kitiki, non hepi ke, biri ke. Arleng alongle kalilo don atum lahai ke. Sab kejortang alongle angton penlo. Lapen nelitum banghini aphan dak kechojor, lake Chandra Kathar kechojorlo pu alu nangpaklanglo. Lapen nelitum kechojor anaga komat Ao ma, Lotha ma, ko-an abigha ma, ko-an alakh pensi kejor ma. Hala vannoi. Sob hile nangpunoi, nangchecknoi, nangpu-i ta. Nelitum dak dokok pu ta nelitum dak nangtum ason. Diphu town si kedo bihek pen. Dei, kejotmo ke dak, nelipo nelipe arong, dak si nelipo nelipe kechilo. Lasi chini ingtung do pulote dak vangsi ladak a-leader thek muchot, muchot atum along nangtum arju pensi klem nangji apotlo ke. Non nangli solar akam klem ponlo. Solar akam keklem nangli la. Lapu lapen pen solar ko nangpachilut chok nong avelo pute. Lata nangarjulo. Rat atum chinine lang. Non pu ta long alang pu. Lasi ajat a-scheme, ajat a-project le van ta dak Karbi Anglong van longlelo. La nangtum si hi pen theng on pho. Sainik School le bi ta, itum arleng pen pi alelo. Kopine project le nangpi ta. Kopilo itum ale pu bom mat. Muga angse la non son hen ne. Hili Mungkoi lapu. Osomar school padun, ha bang arit ara kechongdat pu parkum rit nangkom. Lo kacharli atum dopik. Konatsi la ajok asorkar ta la suri suri armu aphan nat pensi sakuri pithekpo. Lasi lahai a-project thepo, la industry, factory nangbi pulote itum Kerala ta chongdat nanglelo. Chibang chidam, ingbo bang ingbo dam nanglelo. Daksi bang abang se bang ko nangchongdat nangchotelu dunpo. Don atum. Lasi neli kadokave a-Karbi atum, ilitum Karbi hijan kachinghon vek nangji. Seta longle phelang kethi atum ta abisi julum longchot. Dimapur akung ke non along abang ke longle ador do, dak ke komat pirthe pirthe amonit abang hadak chitha buhi along langpo. Chitha buhi along langpo, oko laso arleng ke jo patta avelang, kopo hadak pen patta nangbonaidetpo ladak. Amonit aphan nangplungjui, nangplungjui nang, nangkeklem atum belek a-party atum a-group atum dolang. Halatum dolang. Son kiviri. Interstate boundary bang ta monit reng apen bang aso aphan pudam athai ave. Nangkethi bor-i kali latum ke. Anlo siten alongle along latum kedo ta bang ke. Kenam saide. Ilitum a-Karbi atum si kechojor, kecholang. Laso angbong nanglitum nepji pu ta aron do ke, sorkar do ke, council do ke, ARO office, settlement office ta court do ke, ARO court do ke. Haladak pen bisar kedar lote longji ke la. Non nelitum ason son jo. Pini arni anta patta long ante pinlang long athar asor. Ana kehang do chojor edi nangtum ke pu adi udi. Batai pharo ta kepleng pon nelitum patta kechehong anta. Chok un-ik hangjang. Apen la sitin a-government tha, government aphan ta pu nangkok. Te apotsi border aphan nanglitum, matijok asorkar le chari ta border aso atum aphan, border along, border kerai atum, lule rere atum aphan sitame, nangtum ahisap en-edet. Chihumri aphan vangtha he, haidet abang ta, election ja abang ta. Nanglitum ta chevangtha he. CM, EM keman atum kethik ding atum ta. Kopulo, vote ahut, election ahut campaign dam pruichot. Hala le development kali ke mati. Rat atum ta nangtum chingthur asonthot si chingthur kangtung duk ke. Rat atum aphan ta ingthur ponnoi, lang ponnoi. Lo kacharli ahin, budi sere pidunnoi, dukan pohor, beha bepar choklem seta than ponnoi he. Non ke phone kori ta nangdeng vangveve ho. Tijok a-EM non pini a-EM la hapo a-EM pen ta. Phone kori ta komatsi dorkar amonit si phone kelo ma. Halahei ta nangtum langle. Choklo lahei ke. Meeting dolang. Kopulote rat atum nangreng dun unpo ke. Lasi don rap atum son kali ho. Karbi pulote Karbi lo chinghon nang East West pu chipu nang alo. Sitame, kehingno atum dopik. Lahai kehingno atum ta nangtum ta osomar atum ta non ove kimi atum ta, ilipo ilipe atum lo nangpacharli ke. mo theding lo, MA BA pass lo pulo tangte, bang alongle chidun noipo, bang phelang chidun noipo, lapu le nangpiso nangso chepareng noipo pu tong nangthang rinti ma, la kachoklem atum ta. Neli po po atum lason kali. Mo theding lote kam klem pinoi, rat akam klem noi, keme atovar thandun noi, lapusi ik kethan than. Non nangtum bang jakong thurplut thurplut. Jakong kethur pele solution kali. Non pini bangso aphan teng on thop thop ko. Aningkan isi la Karbi pen rengma chebong ason. Kara arong along. Bang Sarongpi asopo aphan. DC, DC Rongpi. DC Rongpi po aphan tovar arjap dunlong bang ap kangbok damjui. Kengop kechenam dam kedam hala, Bata pu a-company along Dimapur. Kengop kechelang ahut Karbi lake pu mahat theng on bop dak ke dead body nangpalerok. O laso apot chiteng ne det ma nanglitum. Lake charvo akam ke klemri. Bang aron pen le chinoi longle ta. Hadak do-etlo. Aron Karbi atum ta land law do bo, Land Act do mati. Settlement office do. Ilitum ta chairman do, LSB a-chairman do. Ilitum a-land revenue a-EM do. Lahai atum pen arju pame pame le kam klem iknoi he don atum. Lasi neli ke pini message ke kadokave maborjan nangthan ik-et tha ma. Nangthan et un-elo ta pini arnisi ke. Ladak Nahorjan pen up to Bokajan. Bangso atum ke, bang ajati atum nangcharju nang ta arju nang dak sita. Kolo, Arleng alongle nalo dolang. Arleng aphelang nalo dolang. Ihi lelang ta Marwari, ihi ta lelang ta Bihari, ihi lelang dam ta Nepali, ihi lelang dam ta hala Naga, kodak lo komarli ke dolang ho. Lasi komatlo chomatha varet la-an apirthe. Patta kipi vok vok de komatsi kipilo. Nelitum ke action ya patta ta nangpipelang ho. Batai hajar hajar. Nangtum council atum ta lahai ke lang nangji mati. Choyori de komarli pu pari kangoi he, thang kangoi he. Non ke apatta aphan rong ta poisa Diphu kedam aphan pu chirung cherek ta hat chichodet pu nangtokte un-e pon ke iri pupo. Lapusi suli bomlo. Lasi neli kadokave Doctor Tuliram Ronghang sir nangliphan ta neli ahin message nangpi-iklo, ba neli ahin pen kardom nangpajir-iklo kardom, nangli bang arnam, nelitum a-border, nelitum border pen la Karbi Anglong a-border an abang ke seriously la Karbi atum aphan lang chinghon duntha, chinghon he pupe nangli klemlo, non ta damlo. Diphu town ta palang mesenlo. Son athaksi nangli sorkar ta tong thekthedetlo to. Menmen pen abang ke, non ningkan kep abang ke. Kutei a Karbi arong amat ke apoka atovar adolong a school a college ke pador phlu pun-elo. Seta pejo pen nangli keklem penang aning danglo, nangliphan nelitum ahin pen ning ta aronglo, chorolo. Seta ansose klem thu nanglang, nelitum aphan ta nangchelang pon tu. Lapen ladak, nang ke APHLC, nang dak ke nang ke ASDC, nang ke Congress pu nangli la langle. Nangli kipi development akam ke nangli pahoman pet. Chijok le nangliphan nangchoningri ta laso alam abang ke nangliphan chorori un-e. Lasi nangli sir Doctor Tuliram Ronghang nangliphan neli na lapu-an nangchoningri pensi pini nelitum la nelitum aphan nangkarbok thap nangkarbok phru amonit atum aphan atomo ba alamthe neli aphansi ington-iklo lapen kadokave nangkarjudun neli lamthe nangalongdun a Karbi atum an seta Karbi hian chinghon nangji dukdet abang do, plangset abang do, gunda do, bodmas do, seta ining solution ke kechebong pen abang de. Chingki de noi dorkar pulote. Rong asar atum aphan hisap entha. Rong asar non lahai alongle kejor atum gaonbura suhi nahok ta aveji. Amethang aning hang chingki voi voi po laso a document, laso chonam amlok po dak banghini chetok tanglo te ketanglo thek-un delo. Nangtum puthai rong asar atum chichinine ma nang rong longle kejor phelang jok. Chinine ahok alam lo ke. Ithan thede ko napelo ke chinipo. Lasi kadokave pini laso neli keningje alam nangkarju atum aphan anta neli ahin pen kardom suri nangpajir-iklo, ning nang-oi diri, chokche lele ason seta neliphan nangdiya denon, mo aphi nangpare non seta, nelitum ta ining dono daklo, Rajen Timung lason nangkepu ke. Muhuri Ingti pen Horsing Ingti si nangthan, akorte si than, latum banghini si pirthe si alongle jordetlo pu keningje ke, nangli pi a personal lo, nelitum aphan nangke use kopi a attack lo. Kopilo nangliphan neli nangpadida pasiksa. Nangli pen nelitum isi chini pame pete, Rajen Timung di ko, Arnam Kering. Ne nangphan nangchini pe, nang nephan chini pame. Nang netum arong abang te vang kanghu mate ko. Nang ha, hala foreigners atum aphan kevang ahut ta. Ha bang ajangphong arum, lulere re pa ajaphrong ne nangphrong non plu atum mate arak ta. Netum aphan so nangchingki de nangtum a details lo inge. Kebon keme keheno ta itum chingki sar te chok mati ko. Nangpilo nangmatha man chematha. Son viri ko dei. Itum angbong che non. Non ne la Horsing Ingti pen Muhuri Ingti aphan penap. La Borjan havar amei pen bisarpo. Netum ahakhi asabut avepin alangtum kosonsi nangtum aphan nangthan nangtap re. Lapen nangli ta akagos apotro ajat avepin pen pusi nangli ta pirthe aphan pachethang ra nelitum banghini. Jo nelitum asomar he. Neli somar ta doctorate do, engineer do, hala foreign along ta professor klemdun abang ta do, advocate ta do neli along ta. Labangke nangtum nangli pilo lahai nangkeklem. Nelitum therak nangnelo ma. Nelitum dai don do irap do. Abo kahupo ke longle kechijor pule phelang kechijor abang to. Paper klang ham ke, news pi ham ke, Rajen Timung si kethan ke. Nangliphan lason nangthan tha ma. Ta nelitum lason aning ave. Kachinghon aning si kedo. Chingki nang chethan nang non ta. Toprong ra. Chorapet junapet nang phirte ilitum ke-ong doi a-Karbi kali. Bang asi Mohammed atum ason kali. Lasi neli lamthe lapu-an kadokave Karbi Anglong arat kethe keding intellectual atum aphan neli chokche ta neli diya chohangsi. Pini neli bangso a-press meet kipi abang ington ikoklo, kardom.